Idi nze ndidhi nti talenti yonayona omuntu azaalibwa nayo, kuba ezira abaagho naakaati ndi kwenda kwemba nga tabangaku na kinuminkirize kya muzigo. Ekisookera irala Fresh Kid bw'aba ayemba n'omukoba oti asooke asome ebitabo male, nze ekiseera kye mumaniiremu abaire asoma. N'amazima abaire asoma. Aye ekiri mulemeesa kintu kitono inho ekyo, kuba ni ghe banaamulobera, ni ghe banaamulobera eza kija avaagho. Bali kwongera atyama ku kitone kye. Ate nga bakoba ati omwana tikyenda bw'aba azira ky'ali kola bakoba omuzaire nti mufunire eky'okola. Kuba buti ayinza oba nga fyuca ye teri mu bitabo ng'eri mu myuziki. Agho bali kutyama ku talenti ye.